Melhoih nu aw nang a ding lungmuanna ding khat zong nei keng. Mihau mipil mah tawh hong deihsak zaw ing. Good morning, teacher. Tu kik vo le, good morning. Tua i sin ding bang bata le na thei uh hia? Tincha. Thei sam ciau tuni pen. Zani a kong hilh teng na thei lai uh hia? A thei teng khut lam vo le. Kham Za Mung. Nel phone la khe sin na phone tawh. Na laibu en ang. Siamah. Ding o. Bang hang laibu pua lo piang pai? Na laibu et un. Bang hang laibu pua lo pia sang pai den na, zing ciang na pang ton pia o, na pa tawh kimu photphot ni ngei nang. Laibu pua lo hi den kei. Tu kik o. Belbal cin na mel limlim zong. Tua le 5 minus 5 i leh bangzah cian ding? A thei na mu hia? A thei tengin khut lam vo le. Nang ding dih o lawm. 5 minus 5 hi le bangzah cian ding? Gen o, 5 minus 5 hi le bangzah cian ding? Thei lo maw? Gentehna nang bombi nga nei ding. Tua nga pen a vekin ken a ngai nong laksak leng bangzah cian lai ding? Auh khan. Auh khan. Lungkham huai lua e. Tuni ei sin ding tua ban tua teng tawh hun sak ni inah, na homework bawl ding mangngilh kon aw, zing ciang homework bawl lo peuhmah dan pia ding. Thai thah zavei bawlsak ding, sangkim konah thumvei taisak ding na thei uh hia? Nong dot nop uh na tel lo om hia tuni? Om lo. Na vek vua thei mang maw? Siamah. Bang a gen o? Tua i sin bang bata i a? Lamet bei lel ce nang pen bangmah a thei ngiat lo ding hi teh. Mem mam mai. Hello. Siamah aw, ka tapa Kham Za pen na theihsa mah bangin lai thei het lo, thumang het lo ahih manin kisuang mahmah ing. Himah ta se leh ka neih leh lam khempeuh a bei phial zongin ka tapa pen mipil misiam khat suaksak nuam lemlem ing. Na hun awng sungin ka inn vuah ka tapa laihilh dingin hong pai mai ve. Aw, himah ei pu, ka hih theih zah hong hanciam ning ei, ken zong vei mahmah ing ei. Tuni Tincia Mang hilh ning inah, gentehna na haipum 10 nei ding. Tua haipum 10 lakah haipum nih mi khat in hong laksak leh haipum bangzah nei lai ding gen aw leh? Pum 10 mah nei lai ding. Ken kuamah lasak vet lo ding. Hi lo. Gentehna mi khat in sih le sih ci hela na haipum nih pum 10 lakah nga na sutgawp hela hi leh e le bangzah cia lai ding? Ken pum 10 mah nei veve ding. Ka sih mateng kuamah hai lasak vet lo ding. Ka sih le ka sih.